Semo ya bono marokobe togo chaga kurase county ya Nyamira gati y'abantu bare nobole mase county ya Nyamira niko bano baroka ne kwe murongali kyandike kumya sogote abuna gati ya Marieta baga ko bwatuko no mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo omontole nobole matali ase y'abawazire abo bono Amarieta abo aberega ko bwato kwa kolengana amenyi nabo igobona abantu bare nobole ma igobaganiriye serikali ye county ya Nyamira kwa bwatani ase serikali abantu bari bale nobole muri kwitobene kurwase county ya Nyamira Jobu Maangi noroboti rwa senchira yoboikirano egati abali bale nobole ma nigo barua ebirero byabo asebagoteba nigo bebirwe ase county ya Nyamira ontere no bororo gekogera karatokuriye libuya yani otokorange bire Nyamira ntunto inyoiri ase bunge county ya Nyamira nigo bagoteba bunamba bwati omotenene lyobo engana yabaire obwoba buna okogani kwabo nkoligo chikoligererigwa igo twaganya amalieta chinomini chigo county assembly malieta yagasoka bono ntorochie elieta lyo morema okogenda county assembly turi chigo kurwanirira barema nechi problem chiabo mbarwa ogoichana sogotatwara oyo mobo asensemo y'abawaziri abo babecha bagochorwa n'umugabana nonyanga babwate amasomo mbaicanira asogochigwa isiko tore abarema banyamira igaiga na botwetani 10,000 na botwetanetie egwodi engima na intwe karago chore binte bitari agotobarera political wards na intwe ward yite korokwa Nyamira people with disability ward konyento kanyete omugavana ito Amos Nyaribo His Excellency achore chi minister na ende na intwe muna barema atucharie anga na intwe atomo ntoyo mobono tuaganya tukanyoranga ba minister bachorirwe warema mborengere iri noanake mbate babunamba chiko irege chambokero keli chiko elinde konyora obwene bwabo twatemire oika ase office y'omugavana kirari tuko ango mutienyu mogima ntomonyorete office yaye tusinyire stoko genda guchia nakigekwera twatekiro bororo tutagete konyora obumaene bwitu korwa kwetera sikiredi kiito na media na ekot togechiri nande ntogokiri onyore baroche ngantu ntori ne chinguru ande mbaro baraende goturwanirira ntorange kogenda se koti tonyoro bumaene bwaitu ensemo yaye omugavana ayanaro abwate alegoteba igoro yamangana y'abantu bale nobolema. How about the people with disability, what they consider? Usually in the cabinet, no provision. The provision only covers all staff. Kurwase county Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Ma